Buenas tardes, Radio Escuchas de Latinoamérica. Buenas noches, Radio Escuchas de Europa. Bienvenidos a un nuevo programa de obra y vida de los grandes poetas. Con ustedes, Alberto Camargo. Radio Escucha, recuerda que estos programas son emitidos por la señal mundial de la radio y televisión El Barco del Romance. Un fraternal abrazo a José Gamboa Gutiérrez, fundador de esta prestigiosa emisora. Bienvenidos. Hoy traemos dos grandes poetas de Hispanoamérica, entre ellos el poeta Rubén Darío. Félix Rubén García Sarmiento, nacido en Metapa en 1867 y fallecido en León en 1916. Poeta nicaragüense que fue el iniciador y el máximo representante del modernismo hispanoamericano. En brillantez formal, estilista y musical, apenas hay autor en lengua española que iguale a Darío de la primera etapa. La etapa plenamente modernista de Azul y prosas profanas. Cuando se aminora su esteticismo y el ideal del arte por el arte, deja lugar a nuevas inquietudes. Surge su obra maestra, Cantos de Vida y Esperanza, en 1905. En el que el absoluto dominio de la forma ya no tiene la mera belleza como único objetivo, sino que sirve a la expresión de una intimidad angustiada o de preocupaciones sociohistóricas con el devenir de la América hispana. El valor poético intrínseco de esa segunda etapa, más perdurable que el de la primera, hay que sumar el papel de Rubén Darío como nuevo, originario y aglutinador de todo un movimiento, el modernismo, que marcó un hito en la historia de la literatura tras seguir sumisamente durante 3 siglos los rumbos de las letras europeas. Nace en América una corriente literaria propia, cuya influencia pasará incluso a la metrópoli. Concebida a principios del siglo XIX, la independencia política latinoamericana lograba, a finales del mismo siglo, la independencia literaria. Casi por azar nació Rubén en una pequeña ciudad nicaragüense llamada Metapa, pues el mes de su alumbramiento pasó a residir a León, donde su madre, Rosa Sarmiento, y su padre, Manuel García, habían fundado un matrimonio teóricamente de consecuencias, pero próspero solo en disgustos. Para hacer más llevadera la mutua incomprensión, el incansable Manuel García se entregaba inmoderadamente a las farras y ahogaba sus penas en las lupaneras, mientras la pobre Rosa Sarmiento huía de vez en cuando de su cónyuge para refugiarse en casa de alguno de sus parientes. No tardaría la madre a dar a luz una segunda hija, Cándida Rosa, que se malogró enseguida, ni enamorándose de un tal Juan Benito Soriano, con el que se fue vista arrastrando a su primogénito, o a una casa primitiva, pobre y sin ladrillos en pleno campo. No obstante, el pequeño Rubén volvió pronto a León y pasó a residir con los tíos de su madre, Bernarda Sarmiento, y su marido, el excoronel Félix Ramírez, los cuales habían perdido recientemente una niña y lo acogieron como sus verdaderos padres. Muy de tarde en tarde vio Rubén a su madre, a quien desconocía, y poco más o menos a su padre, por quien siempre sintió desapego.
Durante sus primeros años estudió con los jesuitas, a los que dedicó algún poema cargado de inventivas, aludiendo a sus sotanas carmónidas y motejándolos de endriegos. Pero en esta época de juventud no solo cultivó la ironía, tan temprana como su poesía, influida por Gustavo Adolfo Bécquer y por Víctor Hugo. Antes de cumplir los 15 años, cuando los designios de su corazón se orientaron irresistiblemente hacia la esbelta muchacha de ojos verdes llamada Rosario Hermelina, en el catálogo de sus pasiones había notado a una lejana prima, rubia, bastante bella, tal vez Isabel Swann, y a la trapecista Hortensia Busley. Aplausos, estimados radioescuchas. Mil gracias por estar atentos. El 21 de junio de 1890, Rubén Darío contrajo matrimonio con una mujer con la que compartía aficiones literarias, Rafaela Contreras. Pero solo el año siguiente, el 12 de enero, pudo completarse la ceremonia religiosa, interrumpida por una sonada militar. Fruto de esta unión fue su hijo Rubén, nacido en Costa Rica el 11 de noviembre de 1891. Más tarde, con motivo de la celebración del cuarto centenario del descubrimiento de América, vio cumplidos sus deseos de conocer el viejo mundo y de ser enviado como embajador a España. Se inicia entonces para él una etapa de viajes entusiastas: Italia, Inglaterra, Bélgica, Barcelona. Y es acaso entonces cuando escribe sus libros más valiosos, Cantos de Vida y Esperanza en 1905, El Canto Errante en 1907, El Poema de Otoño en 1910, El Oro de Mallorca en 1913. Residió una temporada en Mallorca para restaurar su deteriorada salud, que ni los solícitos cuidados de una buena Francisca lograban sacar a flote. Por otra parte, el muchacho que quería alcanzar una buena posición social no tuvo nunca más que el dinero y la respetabilidad suficiente como para vivir con frugalidad y modestia, y de ello da fe un elocuente episodio en 1908 relacionado con el extravagante escritor Alejandro Sagua, que muchos antes le había servido en París de guía para conocer el perpetuamente ebrio de Verlaine. Sagua, un anciano literario bohemio, por entonces enfermo y ciego, que había consagrado su orgullosa vida a la literatura, le reclamó a Rubén la escasa suma de 400.000 pesetas para ver por fin publicada lo que hoy es considerada su obra más valiosa. En cualquier caso, fue finalmente el poeta nicaragüense quien, a petición de la viuda de Sagua, prolongó el extraño libro póstumo de ese gran bohemio, que hablaba en libro y era gallardamente teatral, citando las propias palabras de Rubén. Otras composiciones trascendentes figuran en otros libros suyos: El Canto Errante, El Poema del Otoño y otros poemas. Genio lírico hispanoamericano de resonancia universal, Rubén Darío manejó el idioma con elegancia y maestría.
Lo renovó con vocablos brillantes, desarrolló ensayos métricos, audaces y primorosos, y se atrevió a realizar combinaciones fonéticas dignas de Fray Luis de León. El gran lírico nicaragüense abrió la puerta literaria de España e Hispanoamérica hacia lo exterior, como lo harían enseguida en el plano ideológico los escritores españoles de la generación del 98. Bueno, mis queridos radioescuchas, un gran aplauso para ustedes. Oigamos algunos poemas de este gran escritor Rubén Darío. Entre ellos encontramos a Colón de título. Desgraciado almirante, tu pobre América, tu India virgen y hermosa de sangre cálida, la perla de tus sueños es una histérica de convulsiosos nervios y frente pálida. Un desastroso espíritu posee tu tierra, donde la tribu unida blandió sus masas, hoy se enciende entre hermanos perpetua guerra, se hieren y destrozan las mismas razas. Al ídolo de piedra reemplaza ahora el ídolo de carne que se entroniza y cada día alumbra la blanca aurora en los campos fraternos, sangre y ceniza. Desdeñado a los reyes nos dimos leyes, al son de los cañones y los clarines, y hoy el favor siniestro de negros reyes fraternizan los Judas con los Caínes. Bebiendo la esparcida savia francesa, con vuestra boca indígena semi-española, día a día cantamos la marsellesa para acabar danzando la carmañola. Las ambiciones pérfidas no tienen disque soñadas libertades, yacen deshechas. Eso no hicieron nunca nuestros caciques, a quienes las montañas daban las flechas. Ellos eran soberbios, leales y francos, ceñidos las cabezas de raras plumas. Ojalá hubiera sido los hombres blancos como los Atahualpas y los Montezumas. Cuando en vientres de América cayó semilla de la raza de hierro que fue de España, mezcló su fuerza heroica, la gran Castilla, con la fuerza del indio de la montaña. Pluviera a Dios las aguas antes intactas, no reflejarán nunca las blancas velas, ni vieran las estrellas estupefactas abrir a la orilla tus calaveras. Libre como las águilas, vieron los montes para los aborígenes por los boscajes, persiguiendo los plumas y los bisontes con el dardo certero de sus carcajes. ¿Qué más valiera el jefe rudo y bizarro que el soldado que en fango sus glorias finca, que ha hecho gemir el Zipa bajo su carro, temblar las heladas momias del Inca? La cruz que nos llevaste padece mengua, y tras encanalladas revoluciones la canalla escritora mancha la lengua que escribieron Cervantes y Calderones. Cristo por las calles flaco y enclenque, Barrabás tiene esclavos y charreteras, y en las tierras de Chipcha, Cusco y Palenque han visto engalanadas a las panteras. Duelos, espantos, guerras, fiebre constante en nuestra senda han puesto
visto la suerte triste. Cristóforo Colombo, pobre almirante, ruega a Dios por el mundo que descubriste. Oigamos otro poema de título Ala del Cuervo. Ea, apretad esas cinchas y apercibid los overos, que ya atasquen los potros el bocado de los frenos. Preparad las jabalinas, poned, traidla a los perros, sonad las tropas de caza y azores, llevad dispuestos. Ya estaréis listos, pues aprisa vamos el bosque siniestro. ¿Quién tal dice un altivo, noble y alto caballero que con sus alrededores tiene la comarca en feudo? Es don Pedro de Almendares, el infazón altanero, a quien por lo valeroso ninguno venció en el duelo. El que ha astillado sus lanzas y en las justas y torneos siempre sereno y triunfante, sin temores ni recelos. Es Violante una doncella, con sus ojos muy negros, con unos oscuros rizos que cuando le caen sueltos por la garganta, blanquísima por la espalda y por el seno, fingen en fondo de mármol mallas finísimas de ébano. Don Pedro adora a Violante, y Violante ama a don Pedro, y ambos gozan en deliquios de ardorosos embelezos. Pero Violante, la hermosa, se enciende en llamas de celos sin que nada de sus ansias pueda aminorar el fuego. La linda Violante busca para sus males remedio, y aún migromante interroga contándole sus secretos. El migromante medita y luego, fruncido el ceño, busca en hierba misteriosas filtros, y se ve los luceros y en caballísticos signos quieren hallar el verdadero modo de que sus retortas puedan curar aquel pecho. Por fin, después de lograr descifrar aquel misterio y ya encontrada la clave del enigma, dijo luego a Violante: que el que os ama os traiga el ala de un cuervo, y con el oscuro copo del suave plumaje negro podréis curar la dolencia llevándole junto al pecho. Por eso va en su corcel el valeroso don Pedro, y con sus gentes el bosque con jaurías y pertrechos. Ese es el bosque maldito, ese es el bosque siniestro del que 1000 supersticiones andan en boca del pueblo. Con temor van caminando ojedores y monteros que a ese bosque nunca llegan porque les ataja el miedo. Don Pedro se ríe de eso, que teme ese hijo de algo, y ni a los vivos ni a los muertos ese bosque está maldito. No importa, dice don Pedro, y sigue andando, y ya está del bosque dentro, y ya los tanques de caza repiten sonores cuernos.
y van los genios del aire, desparramando los ecos. Don Pedro no busca fieras, ni sigue la pista ciervos, ni hacerdosos jabalíes. Él busca un nido de cuervos. Iba la noche empezando, el día iba oscureciendo, cuando de un árbol robusto, medio destroncado y seco, graznó un cuervo enorme, echado en sus grietosos huecos. Sus ojos fosforescentes, su corvo pico entreabierto. Aplausos, queridos radioescuchas. Mil gracias por estar atentos. Continuemos ahora con otro grande poeta, como Salvador Rueda. Salvador Rueda Santos, nacido en Benaque, Málaga en 1857 y fallecido en Málaga en 1933. Poeta español que fue uno de los más destacados precursores del modernismo. Comenzó su carrera literaria como periodista en diarios de Andalucía. En 1880 envió sus poemas Arcano a Gaspar Núñez de Arce, quien le ofreció trabajo en la Gaceta de Madrid. Se trasladó entonces a la capital, donde con los años colaboró en los más prestigiosos periódicos y revistas de su época. Incursionó en todos los géneros: narración, teatro, ensayo y poesía. Pero es sobre todo en esta última actividad donde más alcanzó. Su poesía, demasiado vasta en producción y temas, atestigua la riqueza exuberante de un espíritu no suficientemente disciplinado, circunstancia que da a sus páginas un evidente carácter discontinuo en cuanto a las matices. Abundante en imágenes, inclinado al fasto decorativo, espléndido e innovador de la versificación, creador de un colorido fantástico y prodigiosamente musical. Rueda es considerado un precursor del modernismo, movimiento que no quiso aceptar como teoría, aunque igualmente los poetas hispanoamericanos vieron en él un maestro. Nacido en el seno de una familia campesina, tuvo apenas una educación elemental, aunque después muy joven recibió clase de latín y lírica española de manos de un sacerdote de su aldea natal. Entre 1870 y 1882 residió en Málaga, donde se desempeñó diversos oficios y publicó sus primeros poemas, que aparecieron en el periódico El Mediodía de Málaga. En 1880 vio la luz de su primer libro, Renglones cortos, integrado por versos publicados con anterioridad en el citado periódico desde su nuevo puesto de redactor y caracterizado por cientos prosaísmo quintanesco, que parecía situarlo dentro de la línea decimonoménica. A partir de entonces, Rueda se consagró al estudio de los clásicos españoles del siglo de oro y algunos extranjeros como Chateaubriand, Lamartine y sobre todo Víctor Hugo, mientras, alentado por un amigo, Alfredo Vicente, publicaba sus primeros cuadros andaluces en el diario madrileño El Golfo, estos recogidos poco después en el libro Cuadros de Andalucía. El desbordamiento de los sentidos, unido al culto a la belleza y el arte que refleja toda su obra, han hecho que una parte de la crítica considere al poeta malagueño como el verdadero propulsor del modernismo español, anterior incluso a Rubén Darío. De hecho, 2 años antes que el nicaragüense dedicara su elogioso y significativo pórtico en verso del poemario del Salvador Rueda titulado El Tropel, el malagueño había escrito piezas tan audaces como los sonetos que componen el himno a la carne,
libro de que Juan Valera censuró su sensualidad enfermiza. Esta consideración de Rueda como pionero del modernismo se justifica a sí mismo en su interés por la renovación de la métrica, el mismo que reflejan los artículos recopilados en el ritmo, así como una vena típicamente parnasiana en las obras como la bacanal, mármoles o trompetas de órgano. En 1919 alegó con una vieja afección de bronquitis para solicitar su traslado a la Biblioteca Provincial de Málaga, donde trabajó hasta que en 1927 fue jubilado a propia petición. Elegido académico correspondiente de la Andaluza en junio de 1926, pasó sus últimos años entregado a una vida austera, mientras recibía frecuentes homenajes de sus paisanos y continuas visitas de poetas como José María Subirón y Manuel Alto Aguirre en la casa de Gibral Faro. Rueda es también autor de algunas piezas dramáticas que son una mera prolongación de una obra lírica, como Los idilios, La musa, La guitarra, Vasos de rocío. En esta última instancia fue decisivo su papel de nexo entre el romanticismo y el modernismo. Gracias a su personal aportación a este movimiento, que habría de influir decisivamente en las primeras obras de Villaespesa, Martínez Sierra y el propio Juan Ramón Jiménez. Aplausos, queridos radioescuchas. Oigamos algunos poemas de este gran poeta español Rueda. Por ejemplo, de título, Tu carne. Esta carne de ágata y de rosa, donde el sol con la nieve se combina, dotada de una luz casi divina, casi extrahumana y casi milagrosa. Tiene ideal traslucidez preciosa, que cual racimo de oro te ilumina, y en tu cutis de lecho se adivina sangre de fresas pura y rugosa. Tu seno en flor de redondez de astro es una clara piedra de alabastro que deja ver transparente el día. Como a santo cristal sin mancha alguna, a él asomé para mirar la luna, al igual que tras de un ámbar la veía. Oigamos otro poema de título, Tiene la mariposa cuatro alas. Tiene la mariposa cuatro alas. Tú tienes cuatro versos voladores. Ella al girar resbala por las flores, tú por los labios al girar resbalas. Como luces su túnica, tú exhalas de forma divinos resplendores y fingen 8 vuelos tembladores tus 4 remos y sus 4 palas. Ya te enredas del alma en una queja, ya en el azul campanilla de una reja, ya en un mantón en el aireoso fleco. En el pueblo andaluz, copla, has nacido y tienes ave musical, tu nido de la guitarra en el sonoro hueco. Oigamos otro poema de título, Ramo de lirios. ¿Por qué de ti se vinieron adorados? Tengo un vaso de lirios juveniles, unos visten pureza de marfiles y otros terciopelos afelpados.
Flores que sienten, cálices alados que semejan tener sueños sutiles, con los lirios ya blandos y gentiles, ya como cardenales coagulados. Cuando la muerte vuelve un ámbar de oro tus largas manos de ilusión que adoro, iré lirios en ellas a tejerte, y mezclarán sus tallos quebradizos con sus dedos cruzados y pajizos que fingirán los lirios de la muerte. Oigamos otro poema de título Lejano Amor. Mujer de luz, mujer idealizada, que apagaste tu lámpara de oro, aún pienso ver la escarcha de tu lloro dentro de tu ataúd amortajada. Vuelve a surgir de gloria coronada, sal otra vez del mármol incoloro. Yo te amo, yo te vivo, yo te adoro, llena de luz como una desposada. Tu carne fue de nardos y panales, florecía entre sábanas nupciales. Resucita, yo te amo, yo te quiero. Dame tu boca en flor, esposa mía, y tu seno que hierven en armonía, lo mismo que un enjambre en un romero. Oigamos otro poema de título La lámpara de la poesía. Desde la frente que la lámpara lírica desborda su acento como un aceite de aroma y de gracia la ardiente poesía. Y a los ensalmos ensala cantando su fresca armonía, vase llenando de luz inefable la esponja del viento. Rozan los versos como alas ungidas de lírico ungüento sobre las frentes que se abren cual rosas de blanca alegría, y un abanico de ritmos celestes el aire desleía, cual si moviera sus plumas de magia de Dios el aliento. Vierte en el aire la lámpara noble sus sones divinos, que goteantes de sílabas puras derraman sus trinos desde el tazón del celebro de lumbre que canta de sonoro. Y revolando las almas sacuden de sed abrazadas, como palomas que beben rocío y ondulan bañadas en el temblor de la fuente, sube el verso de oro. Oigamos otro poema de título Estambres y pistilos. Bajo el velo del agua transparente, impregnada de rayos luminosos, estambres y pistilos pudorosos se citan para amarse en el ambiente. Atravesando el líquido luciente, asomasen los tallos amorosos, y a los signos del viento rumorosos los desposa la luz resplandeciente. A la vez, en las frondas escondidos, cuántas dulces escenas misteriosas entre los bosques formarán los nidos. El lento desplegarse de las rosas, el crujir de los granos, los latidos, oh concierto invisible de las cosas. Oigamos otro poema de título El copo.
Tíñese el mar de azul y de escarlata. El sol alumbra su cristal sereno y circulan los peces por su seno como ligeras góndolas de plata. La multitud que alegra se desata, corre a la playa de las ondas freno, y el musculoso pescador moreno la malla coge que cautiva y mata. En torno de él la muchedumbre grita, que alborozada sin cesar se agita, doquier fingiendo la insegura huella, y con portento de belleza suma la red que sale de la blanca espuma, el pez que tiembla prisionero en ella. Mil y mil gracias, Radio Escuchas. Qué hermoso es compartir con ustedes este tiempo con hermosas poesías de aquellos grandes poetas. Un fraternal abrazo desde mi Colombia. Alberto Camargo.